Já, ég auðvitað veit ég sögurnar þessa steina og hef svona hef prófað að lyfta þeim eitthvað. Menn voru auðvitað bara reyna við sig í gamla daga og man afi minn talaði það, gerði það þegar var strákur. Sjómennskar, já, ég er kominn á sjómönnum, bara langt aftur í aldir held ég. Ég auðvitað ber alveg ómælda virðingu fyrir þessum forfeðrum mínum, sko.